Maya po oras labot Kapampangan. Araw kay mudra ko niya. Mudragis. Kawalumput lima ini karena kaya katamo nga Tagalugan. So pag-umpisan tani, ing mumuna dudungaw. Ing mas manayon ang Kapampangan. Tatando. Ing tutuki kasunod, ing mas manayon ang Kapampangan. Katuki, butiki. Wala po butiki. Baba, butiki. Ali, lupisa kita. Lupisa kaya, very good. Diba? Ing itutuki kaso, ing gagamitan din ni Patsima ng Kapampangan. Dapat ing mas masanting ng mas manayon ng Kapampangan. Oh, neng. O kaya mupin. Mupin. Wow. Ing tutuki tas shortcut na yung tapos ito eh. Ing mas manayon ng Kapampangan. Kaibat. Kaibat o kaya pangaibat. Pangaibat. Ing tutuki pag shortcut nga naman yung kapag. Ing sto ng Kapampangan. Pache. Istung. There you go. Pache. Ulo-ulo ka. So dito na mo at panay akong sasabihan panay tamo dapat di pangapampangan. Din kay katamo nga po, din kay katamo nga Kapampanganan tala. Wow. At pag maragol tamo kay katamong pangakapampangan, uling iping kay katamong pangkatao. Itamo pikarine. Takala salamat mudra at pagipangandi tayo papalay iwil uling medyo maramdaman niya yung kasalungsungan. Takala salamat with tamungan at masaplalang bayong banwa kay katamungan. Same to all of you. Kaya kayo nga.